Hallelujah! A hmaisa bik ah a nungmi kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Tuzan tiang nunnak a kan hlantu a nungmi kan Pathian a si. Damnak a kan petu zong a nungmi kan Pathian a si. Zeiruang dah nunnak a kan hlanh? Amah sunparnak ca dingah. Zeiruang dah damnak a kan pek? Amah kan thangṭhat khawhnak hnga ding caah. Cucaah nihin ni ah kan cungah a langmi a thluachuahnak nih hin a dawtnak hngalhter i cu a dawtnak chungah ai lawmmi le amah duhnak a zulmi le amah thangṭhattu dingah Pathian a kan ser hnawhchanmi kan si. Cucaah tuzan zongah Pathian a kan zaangfah caah kan nunnak kha a lak a hmang loin amah he pehtlaihnak chungah lam a kan hruai caah sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Tuzan ah live in thawngṭha ngaimi vialte Jesuh min in kan tlaih hna. Bawipa nan dawt hna, nan umnak cio ah Bawipa nih nunnak an hlan hna i damnak an pek cio hna. Cucu amah sunparnak ca a si ti kha Thiang Thlarau nih an hngalhter ka zumh. Tuzan buk a hlei in damnak kan hmuh lawng si loin thluachuah taktak kan hmuhmi cu a nungmi a bia in Bawipa hawikomnak kan ngeihmi a si. Bawipa hawikomnak timi hi vawleicung a sunglawi bikmi a si. Minung tampi an dam ko nain Bawipa hawikomnak an ngeih khawh lo caah an damnak kha sullam an ngeihter kho lo. Minung cheukhat nunnak an ngei ko nain Bawipa sin ka hmumi nunnak a si ti kha Thiang Thlarau nih a hngalhter hna lo caah an hngalh khawh lo caah an nunnak sullam kha Bawipa duhning in sullam ngeihter loin anmah duhning in sullam an ngeihter caah cucu nunchan ngei loin a cang ṭhan. Cucaah Paul nih cun nun hi Khrih a si a ti. Nun hi Khrih a si ti. Zeicahtiah Thiang Thlarau nih a sin bia chim tikah aw zeidah kan rak zeidah kan rak tuah vawlei cungah hin kan nunnak ahodah a ngeitu a si ti kha ai fiang tuk. Cucaah cun a nunnak amah ta si lo zia le Pathian nih amah sunparnak ca a van hlenh tami a si kha Thiang Thlarau nih a chung a rian ṭuan tikah cun ai fian tuk caah nun timi a sullam kha Khrih a si ti kha a biakhiahnak a si i cu a biakhiahnak chungah cun a nun kha sullam ngei te hman thiam cang. Ka dawtmi unau hna, nun sullam kan timi cu Pathian nih a kan tinhmi ning in hman thiam kha a si. Tuan deuh ah thawngṭha kan chim cang bantukin zumtu hna kan rian cu Pathian lawmhter kha a si. Pathian lawmhter kha a si. Zumtu a simi hna cu Khrih kha a bawi ah a chiami le cu Khrih bawi a chiahnak chungin Khrih sal ṭha sinak he nifatin te nawlngaihnak kha nawlngaihnak sorry nawlngaihnak kha a duhnak ngan bik ah le nawlngaihnak kha a rian ah ai chiahmi hna ka rian hrimhrim a si ti ai hngalhmi hna nunnak chungah Pathian sunparnak a langmi kan sinak chung tu ah khan zumtu taktak kan sinak a langmi a si. Le tuzan ah Pathian min thazaang nan ti ka duhmi cu Mathai ngan panga a hme pakul ah khan kan hmuhmi cu cucaah a ti Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah khan ti cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah khan Farasi mi hna nak le phungbia cawnpiaktu saya hna nakin nan fel deuh lo ahcun Pathian pennak chungah nan lut kho lai lo tiah kan hmuh. Cu Pathian bia cu rel lengmang mi a si ko lai. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin cu rel lengmang mi Pathian bia nih cun kan nun hi zeitindah a kan thlen ning si? Cu Pathian bia nih a kan hruai taktak maw? Cu Pathian nih ralrin a kan pe maw? Nifatin te kan nun a kan bihter in nunzia a kan thiamter maw? Cu bia kan rel tikah cun zeidah zumtu hna nih biapi kan chiah awk ti hi kan fiang maw? Cu bia nih cun kan nun a kan remh in Pathian duhnak chung kar a kan hlanpi maw ti kha thuk deuh in van zoh si ka duh. Zeicahtiah nihin ah kan pale nih cun Laimi hi zakhat ah 90 reng lo cu Khrihfa kan si tiah an kan ti tawn. Le tuzan laktak ka duhmi cu maka zawn bia hin Pathian duhnak tuahnak khan Farasi mi hna nakin tiah Jesuh nih khan Farasi mi a kan tahchunh. Zumtu nun kha. A si ahcun ahodah a sawh hna? Jesuh nih khan a zultu kha a sawh hna. Tikah timi cu Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah hi phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nakin nan fel deuh lo ahcun a ti tikah hin ruah ngai ding ummi cu mi zeidah Farasi cu an si? Mi zei phungbia cawnpiaktu saya cu an si? Asia Pathian bia lomi an si maw khana pawl kha sinai sai hlah. Zei ruang dah Jesuh nih Pathian a bia lomi hna kha hi hna nak nan fel deuh lo ahcun a ti hna lo. Zei ruang ah dah biaknak i a fel tukmi Farasi hna kha. tahchunhnak a lakpiak hna. Cawnpiak tu saya ṭha ṭha kan timi hna kha vawlei mi nih kan upatmi hna, vawlei mi nih Pathian bantuk kan hmuhmi hna minung kha zei ruang ah dah Jesuh nih hi hna nakin nan fel deuh lo ahcun a ti hnga? Cucu ruah awk ṭha lomi si. Nihin nang le kei tu nih cun zuri mi le nu le pa sualnak a tuahmi le vawlei pumsa duhnak chungah nifatin te a nunnak a hmangmi tu hna kha kan tahchunh hna tawn in khi bantuk mi si lo ding kha kan fale zong kan cawnpiak hna. Asinain Jesuh tu nih cun phundang ah kan cawnpiak. Biaknak i ai zuam tukmi minung bantuk si lo a kan cawnpiak. Biaknak i ai zuam taktakmi minung khalei cun Bible a thiam tuk ṭungmi Laimi kan tampi kan ruahnak ahcun anmah lawng nih hlam Pathian an hngalh ti awk tlak tiang in kan ruahmi hna, kan bochanmi hna dirhmun a dirmi an si phungbia cawnpiaktu saya pawl kha. Khat le kan chim si cun Bible kha a lu taw letmi an si. Farasi pawl hi biaknak lei kan ti ahcun vawleicung mi tluk lomi kha an si. Fawinak ka chim cun kha lio ah khan. Zeizong te ah biaknak he aa pehtlaimi kongkau ah tluk lomi an si nain zei ruang dah kha nih khan Jesuh kha a lung an ton lo. Nihin ni ah Laimi zong za dengmang in Khrihfa kan i ti kanmah nih cun. Sihmanhsehlaw Jesuh nih hin Laimi bantuk Pathian duhnak tuahnak ah Laimi bantuk nan sinak hnga lo khan cun Laimi nak nan fel deuh lo ahcun vancung pennak chungah nan lut lai lo a kan ti ti tuk in ka ruah. Zeicahtiah a sia Farasi mi hna nakin zeidah kan fel deuhnak a um ka dawtmi kunau hna. Nihin ah Laimi cu biaknak a duh cem kan si lai tiah keimah nih cun ka zumh vawleicung miphun lakah biaknak a duh cemmi kan si lai ti ka zumhnak ka nei. Sihmanhsehlaw Khrih a duh lo cemmi kan si lai tiah zumhnak ka nei fawn. Biaknak cu kan duh tuk nain Khrih hi kan duh ngaingai lo tiah ka zumh. Zeicahtiah Khrih kan duh ngaingai lonak a langhnak cu a temtuarnak hrawm kan duh ti lo. A harnak lei paoh hrial i a nuamhnak lei lawng tein Pathian biak duhmi khat le kan chim si ahcun mah seremnak kaltak in sorry Pathian duhnak kaltak in mah seremnak lawng tein Pathian a biami kan sinak le nihin ah biaknak minung kan i ti dih i Pathian kan biak a ti dih miphun kan si. Miphun vialte hna lakah Pathian biaknak lei ahcun biaknak sining kan zoh si ahcun pakhatnak kan si ka zumh. Asinain zei ruang ah dah nihin a Laimi hi ai rem lo bikmi kan si? Vawleicung hin Laimi nakin bu ai ṭhenmi hi keimah ka hngalh khawh tawk cun um lo. Vawleicung hin Laimi nakin pakhat le pakhat ai leirawimi an um lo. Mah miphun lila cungah hnahchuah ah a khatmi minung hi Laimi kan si. Miphun nang ka hmu hna lo. Atu US i kum 17 kumnak chungah hin miphun dang tampi he kai hawikom tawnnak ah ka hmuhmi hna cu anmah le anmah tal kha i ṭet hna. Zumtu an si pek si lo pek ah. Sinain nihin ni Laimi cu a si lo. Laimi lila cung hmanh dawtnak kan ngei lo. Pakhat le pakhat na a chuahnak kan kan khat. Ni ni a khat le kan chim si ahcun Pathian he kan ṭanh kan ti ko nain zei ruang dah Pathian a ṭanhmi hi kan i dawt lo. Zei ruang kan i rem lo. Pathian cu dawtnak a si caah Pathian a ṭanhmi nih cun kan i dawt deuh ding si. Pathian a ṭanh lomi le Pathian a hngal lomi nak i dawt deuh dingmi a simi zawn ah ai daw lo deuhmi kan sinak kha zei ruang dah a si hnga? Nihin ni vawleicung kan zoh si ahcun Laimi tluk in bu a tammi kan hmu lo. A si a ti nihin ni bu a tam lengluangmi hi zei ruang dah bu tam hnga ti nan ruah? Pathian nih maw hitin si hna seh ti kan duhmi si hnga? A si te vancung pennak timi a sullam ah hin mi zeidah a um lai vancung pennak chungah cun? Vancung pennak thleidannak um ṭung lo. Nang khua kei khua ti um lo. Nang bu kei bu ti um lo. Nang mirang kei minak, nang misen kei Asia, nang mirang ti um ṭung lo. Pathian pennak ahcun mi vialte kha khat hmuh si. A si nih ahcun Pathian kan biak taktak ko ahcun zei ruang ah dah cu dawtnak nih cun a kan fun lo Laimi. Cucaah tuzan ah van zoh ṭhan a duhmi cu nangmah lila kha biaknak chungah maw na nun asiloah Khrih chungah dah na nun. Tuzan a bik langhter ka duhmi cu kan biaknak hi kan ca nunnak tu a kan pemi si loin kan ca thihnak a si timi langhter ka duh. Zeicahtiah biaknak ruang kan thi tu hi. Thi ka ti tikah thlarau in kan thi. Biaknak ruang pakhat hmanh kan i rem lo. Biaknak ruang ah khua le khua khua khat a khua khat kan i rem lo. Kanmah cio nih cun biatak kan ṭan kan ti cio. Kanmah nih cio cun biatak ruang cun thi ka ngamh kan ti cio. Sihmanhsehlaw biatak nih hin huatnak a chuahpi hnga maw? Zei ruang thla biatak kan ṭanh ne ko ahcun kan innpa kan rem hna lo. Zei ruang dah biatak kan ṭanh ahcun kan unau kan rem hna lo. Zei ruang dah biatak kan ṭanh ahcun kan miphun hawi sin dawtnak kan ngei lo. Zei ruang dah biatak kan ṭan ahcun pakhat le pakhat kan i leirawi. Cucu maw biak biatak nih a kan fialmi si. Biatak nih cun dawtu a kan fial, ngaihthiam a kan fial, zaangfah a kan fial, lungsau a kan fial, ral dawt a kan fial. Nihin ni a ka dawtmi kunau hna, kan ral dawt cu um rih seh. Kan hawikom man kan daw kho hna lo. Cucu a si awk si hnga maw? Cucu hawi dawt, na nunnak ka nunnak hi ṭhat in va zoh ṭhan tuah hna usih. Khrih chungah kan nung maw asilo biaknak chungah dah kan nun? Cucaah hika zawn Cathiang nih van timi ah khan Farasi phungbia cawnpiaktu cu biaknak a ṭanh tukmi minung kha an si. Cu biaknak an ṭanhnak nih cun nunnak tu pe loin thihnak tu a pek hna. Cu biaknak nih cun mitcaw tu a ser hna. Jesuh nih nanmah mitcaw a ti hna. Khale ka chim cun cu biaknak an ṭan Bawipa lawmter maw? Lawmter nai sai hlah. Pathian thinhunnak tu a chuahter chin. Nihin ni ah Laimi nih biaknak kan ṭan tuk. Biaknak kan ṭanhmi nih a kan damter maw kan miphun damter nai sai hlah. Kan biaknak nih nihin ah miphun a kan zawtter chin lengmang. Hi pin le a ra dingmi um lai. Hi pin le ahcun phun khat phun khat phun cio zong in Pathian an bia te lai. Phun ka timi cu tuan deuh zan ka chim pah cangmi keimah tisa ka chuahnak in bawitlung phun ka si. Bawitlung paoh zong in Pathian biaknak an ser te lai. Zeiruangah atu a khua khua in an ṭhen cang. Cucu Pathian biatak nih ṭhen ma kan fial, dawt thlah kan fial. Biatak nih cun ai rem lo a remter hna. Kannih cu biaknak kan ṭan deuhdeuh. Nina biatak kan ṭan ruangah Evan pawl zong kan i rem lo. Cucu a dik hnga maw? Cucu biatak kan ṭan si maw? Biatak kan ṭan tak maw? Kan ṭan biatak nih maw? Pakhat le pakhat doh kan fial ne. Kan ṭan i biatak nih hin dawtnak in pakhat le pakhat remnak sertu kan fial hnga lo maw? Cucaah tuzan ah thukpi in ruah ṭhan a hau. Nihin kan dirhmun kan thlen lo ahcun Pathian pennak kan luh lo dingmi kha hi tiang fiang tein ṭialmi a si. Pathian pennak ah nang maw kei timi um lo. Cucaah hawi dawt tuzan in Pathian pennak an um cang maw? Pathian pennak um cangmi cu ahodah an si? Jesuh Khrih he aa pehtlaimi. Biaknak he aa pehmi an si lo. Nihin ah Lai miphun hi biaknak nih a kan damter hrimhrim lo. Biaknak tu nih a kan zawtter dih. Biaknak tu nih a kan hrawh dih. Biaknak tu nih a kan huatter dih. Biaknak tu nih a kan cheu dih. Zeitindah na hawi rem lo bu in Bawipa na thangṭhat khawh? Zeitindah mi na huat bu in Bawipa kha na thangṭhat khawh? Zeitindah nahchuahnak na ngeih bu in ka thlacamnak cu Bawipa nih a ka ngaihpiak ti na ruah? Cu na lungthin cu Bawipa nih hmu hnga lo maw? Ka dawtmi kunau hna, Pathian hi kan fiang lo tiah ka ruah. Zeitindah unau man daw kho lomi, amah khua man daw kho lomi, amah peng man daw kho lomi, amah miphun a daw kho lomi nih cun kan thlacamnak cu Bawipa nih a ngaih lai tiah kan ruah khawh. Na thla kan cam khawh. Zeidah kan minung hawi dang rem loin kanmah khua te lawng Bawipa lunglawm tu kan thang kan thangṭhat khawh. Nihin minung cheukhat ka piangthar ai timi tampi hna zong a piangthar lo ti kan hmuhmi hna minung kan rem hna lo. Kanmah a piangtharmi lawng hmunkhat tiah thlacam le hlasak le Bawipa thangṭhat lawng a duhmi dirhmun ah kan dir. Cucu te Jesuh nih a kan fialmi si maw? Ka dawtmi unau hna, nannih cu vawlei ci ci te vawlei ci nan si ti ka khoi ka kan ceu lai, khoi kan al lai. Ceunak cu khoi ka a herh. A muihnak a herh si lo maw? A ceunak a ceunak a herh lo. A muihnak ceu kan fial caah ni na kan pawng kan bawi dah dawt a hngal lomi hna zei kan rial hna lo i kan hrial lengmang hna i kan sin i kan um kan set hna lo ahcun zeidah Khrih he kan i pehtlaihnak sullam a ngei? Khrih he naa pehtlaihnak a sullam taktak zeicah a si? Amah caah nun dawk a si cu ka dawtmi unau hna. Nangmah caah si lo. Nangmah sunparnak zong si lo, keimah sunparnak zong si lo. Keimah lunglawmhnak zong si lo, nangmah lunglawmh si lo. A nungmi kan Pathian lunglawmhnak. A nungmi kan Pathian diremhnak. Bawipa lawmh kha pakhatnak a si. Farasi pawl hna thinlung pu a si ti si ahcun Pathian min tu hmang riangmang anmah duhnak tlinter khin i zuam peng. Pathian min cu an hman ko ka dawtmi ka nau hna. Sihmanhsehlaw anmah duhnak a tlin khawhnak ding tu ca khan an hmanmi a si. Bawipa nih a hmang kho hna lo. Nihin ni ah hin Bawipa hi na Pathian hi nangmah nih maw na hman amah nih dah an hman? Pathian hman khawhmi na si maw? Nihin ah hin Jesuh hi na bawi maw si nangmah le na bawi? Laimi nunnak tampi ahcun kan nun ah Jesuh a bawi lo. Jesuh cung tu ah kanmah hi kan bawi. Jesuh tu hi kan duhnak a tlinnak ding ca kan hman. Pathian min hi ningcang lo in kan hman ka dawtmi kunau hna. Nihin Laimi kan nunnak cu ka zoh lengmang tikah keimah thawk in Judah Iskariot ko kan lo. Judah Iskariot kha Jesuh vawlei tlon lin lio ah tisa in a hnu te ah a zul i a pawngkam te a tlong leng ko nain a thinlung cun a hlat ngaingai. A thinlung cun a hlat ngaingai ka dawtmi ko nau hna. A thinlung cu a hlat ngaingai. A thinlung cu a rawi peng. A thinlung cu a rawi peng. Cucaah nihin ni ah hin biaknak chui kan nunnak nihin te daihnak a kan pe maw? Lawmhnak a kan pe maw? Hnangamnak a kan pe maw? Ti hi fak piin ruah ṭhan hau. Tuzan nun ṭhan ve na bih. Biaknak chungah maw na nun maw? Jesuh chungah na nun. Jesuh chung i nunnak dah ti lo nih cun nunnak zeitik hmanh an pe kho hna lo, a kan pe kho lai lo. Cucaah biaknak ṭan hi kan ngol a hau. Jesuh ṭan hi kan thawk a hau. Hi biaknak chung kan umtu hi kan nunzia kan ngol lo si si ahcun pennak chung kan lut hrimhrim lai ka dawtmi kunau hna. Tuzan ah fak bin khua ruah ṭhan hau. Cucaah Mark a ngan pasarih a me paruk le pasarih kha van zoh hmanh u. Khaka khan kan hmuhmi cu hi mi hna nih hin Jesuh bia a si. An kaa cun an kupat ngaingai a ti. An kaa cun an kupat ngaingai. Sihmanhsehlaw an lungthin cun an ka hlat taktak a ti. Jesuh nih. An hmurka cun an kupat ngaingai. Nihin ni a Laimi cu Bawipa a ṭha a ti lomi kan um lo. Kan hmurka cun Pathian kan upat tuk hringhran. Biaknak minung nih cun an hmurka in an upat tuk na an thinlung nih khan Bawipa duhnak tu ai tim bal lo. An thinlung nih khan anmah duhnak tinter lawnglawng an zuam tu an zuam lengmang caah zeitik hmanh ah Pathian an tuah kho hrimhrim lo. An thinlung a duh lo caah khan an tuah kho lo. Tuah an tim zong a har tuk an ti peng. Vawlei cung ah hin minung nih kan duhmi cu kan tlolh lo i kan duhmi kan tuah tikah kan hmaichia fawn lo. Zeitluk a har zong kan duhmi cu kan tuah khawh. Sihmanhsehlaw duhnak a um lo cu ai tuah kho ti lo. Sihmanhsehlaw Khrih chung a nungmi hna cu Thiang Thlarau tu nih Pathian duhnak tuah kha a kan fial cang ca le cu a duhnak kan tuah khawhnak hnga ding a kan bawmh cang ca tu ah minung nih tuah khawh lomi Pathian duhnak kha kan tuah khawh. Sihmanhsehlaw biaknak chung a ummi nih cun Pathian duhnak kha pakhatnak a chia anmah duhnak tu kha pakhatnak an chiah i cu anmah duhnak a tlin khawhnak hnga ding caah cun Pathian min tu kha an hman. Mi zawnruah an ngei ti lo. Anmah seremnak lawng an kawl. Anmah pumpak thangṭhatnak lawng an kawl. Anmah lawmnak lawng an kawl. Mi seremnak bang man zoh ti lo. Cucu biaknak i a ummi hna minung. Cucaah Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna nun cu Jesuh cawnpiaknak chung a nung ti loin anmah duhnak chung anmah serem ning in phung khan i tuah chom. Cucaah tunai kan van chimmi Mark thawngṭha pasarih paruk pasarih cung atang atang nan van rel ah khan na van hmuh dingmi cu minung serchommi nawlbia tu kha Pathian nawlbia bantukin mi an cawnpiak hna a ti. Minung serchommi nawlbia tu kha Pathian nawlbia bantukin mi an cawnpiak hna. Nihin ni suimilam caan ah hin Pathian bia tu hlawt riangmang in kanmah nih a rem ti ning in Pathian a biami Laimi kan tam tuk cang. Pathian dawtnak si ti kan hngalh, ke daw duh lo. Pathian cu ngaihthiamnak a si ti kan hngalh, nan kan ngaithiam duh fawn lo. Cu zei ruang kan ngaihthiam duh lo? Kan i ngaihthiam khawh lo si lo ka dawtmi kunau hna. Kan i dawt khawh lo si fawn lo. Ke dawt duh lo bia a si. Zei ruangah? Ai dawmi cu Thiang Thlarau bawmh hna. Dawt a duhmi cu Thiang Thlarau bawmh hna. Minung nih kan duhmi cu kan tlolh lo. Cu ve bantukin Pathian a kan fialmi kha tuah kan duh taktak ko ahcun tuah khawhnak zong kha Thiang Thlarau nih a kan piak ṭhiamṭhiam mi si. Thiang Thlarau cun a tak in a tuahmi kha bawmh hna, a tuah lomi bawm bal hna lo. Cucaah cun nihin ah tuah ka duh nain ka tuah kho lo na timi nih khin luatnak an pe lai lo. Na nangmah le nangmah nai silnak a si. Cucaah nihin ni suimilam caan ah hin biaknak chung nun hi thihnak a si ti hi kan pem a hau i thih kan duh lo si si ahcun Khrih chungah nun kan i thawk a hau. Khrih chung nun cu mah seremnak kawl si ti lo. Khrih chung nun cu mah sunparnak kawl si ti lo. Khrih chung nun cu mi thinlung zoh in nun si ti lo. Khrih chung nunnak chungah cun Khrih duhnak lawnglawng. Khrih chung nunnak nih cun dawtnak kha pakhatnak a chiah i Khrih chung nunnak cun ngaihthiamnak kha biapi a chiah i Khrih chung nunnak cun mah zawnruahnak kha kaltak. Cucaah Matthai ngan panga hme pathum ah khan mitsambau kan si ti aa hngalmi cu thluachuak mi nan va si dah. Pathian pennak nan mah ta a si. Mitsambau ka si ti hi hngal u si law kan i ṭhen hnga maw? Mitsambau ka si ti hngal u law hngal u si law nihin in pakhat le pakhat hi kan i hua hnga maw? Mitsambau ka si ti hi hngal u si law mi hi ngaithiam kho lung kan um hnga maw? Mitsambau ka si ti hngal u si law hi si law kan i uah in mi cung kan kai hnga maw? Mah sunparnak kan kawl hnga maw? Mitsambau ka si ti hngal u si law mi hi kan soi hna hnga maw? Nihin biaknak chung ummi minung cu mi soi lawng te. Zeitik hmanh ah mi ṭhatnak kan hmu kho ti lo. Mi soinak lawng te biaknak chungah pakhat le pakhat kan soi viar. Kan i soi viar. Kan ṭhatnak pakhat kan hmuh piak ti lo. Zeiruangah ṭhatnak cu Thiang Thlarau sin lawng kan hmuhmi si. Biaknak nih ṭhatnak kan pe kho lo. Biaknak chungah ummi nih zeitik hmanh ah dawtnak nan ngei lai lo. Biaknak chung mi zeihmanh ngaihthiamnak nan ngei lai lo. Biaknak chung mi nih zeitik hmanh ah nan ral an daw kho hna lai lo. Khrih chung nunnak lawng nih a tuah khawhmi si. Cathiang nih a kan fialmi vialte hi Thiang Thlarau thawng lawnglawng an tuah khawhmi si caah cu Thiang Thlarau nih an bawmh khawh rih lo ahcun nihin ni suimilam caan tiang hi biaknak chung an um ti a fiang. Biaknak chung i zuam tuk le fel tuk zong thihnak si ko dawmi unau hna. Zeicahtiah biaknak i ai zuam tukmi hi mi a rem lo cemmi, mi hua cemmi, biaknak chung ai zuam cemmi, mi kong mi kong a ceih cemmi, ka ṭha ti a ruat i Farasi kha an si. Farasi pawl cu chungthu lengna ti hna. Ni na Farasi na si sual maw? Ka si sual maw? I bi a hau. Lenglawng Bawipa Bawipa ti i Pathian a ka hmu rua lo ti bantuk i mah hngal loin kan um sual si si ahcun ṭih a nung ngaingai. Cucaah tuzan ah hin ka Pathian dawtmi unau ne kan Pathian nih zeidah a kan duh piak? Zei bantuk sinah si ti a kan duh timi hi fak deuh in ruah a hau. Zei ruang ah dah ai daw tuk dingmi kan si ko lio ah hi kan i dawt lo Lai miphun vialte. Atu hin bu i huat ruangah nihin i bu kan i ṭhenmi vialte zong hi ka dawtmi kunau hna zei ruang masala huatnak dawtnak um lo caah si ko. Pakhat le pakhat kan cohlang duh lo. A piangtharmi nang na piangthar lo kan ti hna. A piangthar lomi zong nih ka piangthar lo ti an duh ve lo. Pakhat le pakhat kan rem hna lo. A piangtharmi zong zei hlei lo. A piangthar lo pa ṭhatnak zong hmu kho ve lo zei ruang a thinlung hman lo caah ka piangthar ai ti nain a thinlung a dik lo caah mi sualnak lawng kawl ve caah khan a sualnak a hmumi minung nih min cohlang kho bal lo. Ka dawtmi kunau hna zei ruang ah dah Jesuh nih khan misual a cohlan hna tin nan ruah? Jesuh tu nih cun kan sualnak kha amah cung tu a chiah i kan ṭhatnak tu a kan cohlan piak. Pathian fa kan sinak tu kha kan cohlan piak. Nina Jesuh thinlung ngei si law mi vialte hi kan cohlan khawh hna lai. Zeiruangah mi vialte Pathian sermi an si, Pathian dawt ciomi an si. Nangmah le keimah lawng kha Pathian dawtmi kan si lo. Mi vialte kha Pathian dawt dih. Nang zong misual na si cuahmah lio ah kei zong misual ka si cuahmah lio a ka dawt bantukin a dang zong misual a si cuahmah mi le a palh cuahmah mi kha dawt a kan fial ve. Zeiruangah cu bantuk kan si lio theng te ca kan dawt caah a si. Cucaah nihin Lai miphun kan nunnak ah kan zoh ṭhan tikah Khrih kan chung um lo zia le biaknak minung lawnglawng kan rak si zia ka fian tuk caah hi biaknak chung kan um peng ko si ahcun ka dawmi kunau na hell kan kal lai. Hell hrimhrim kan kal la. A zeite hmanh Pathian pennak chung kan lut lai lo. Bible nih fiang tein chimmi si. Cucaah hawi dawt Khrih chungah man um maw? Biaknak chungah nan um. Tuzan ṭhan in nun nun bi ṭhan. Biakcak cu na um sual na ca thihnak a si. Khrih chung na nun lawnglawng ah cu nih cun zungzal nunnak an pek lai. Khrih chung ka nung lan mung lo ti na hngalh duh a si ahcun dawtnak taktak na ngei maw? Na tuahmi vialte dawtnak a si maw? Khat le ka chim rih si ahcun na ral kha na daw maw? Khat le ka chim cun na cung i palhnak a tuahmi na ngaithiam kho hna maw? Jesuh thawngin nangmah thawng ka ti lo. Na chungah Thiang Thlarau rianṭuannak thawngin ngaihthiamnak na ngei maw? Thiang Thlarau nih khan dawtnak an pe maw? Lungsaunak an pe maw? Hmuhthiamnak an pe maw? A sualmi hna cohlan khawhnak an pe maw? Na pawng i miṭhalopi hna cohlan khawhnak kha Thiang Thlarau an pe maw? Nangmah thinlung si Jesuh thinlung na nung maw? Khat ka chim si ahcun na nun Jesuh a bawi maw? Laimi tampi cu Jesuh a kan khamh tu lawng kan duh, bawi a kan duh lo. Jesuh na nun ah a bawi lo ahcun Pathian fa na si lo. Biaknak fa na si. Biaknak fa paohpaoh nih Jesuh an bawiter bal lo zeitik hmanh ah. Biaknak fa nih Jesuh an bawiter bal lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa lawng nih Jesuh kan bawiter. Cucun na nun ah Jesuh bawi maw? Jesuh a bawi ahcun na nunnak kha nangmah duh ning kal ti lai lo. Bawipa duh ning kal cang lai. Jesuh na bawiter ahcun nangmah thinlung nung ti lai lo. Jesuh thinlung in Thiang Thlarau nih nun an cawnpiak cang lai. Jesuh na bawiter ahcun cawnpiak khawhmi na si lai. Chimhhrin khawhmi na si lai. Jesuh na bawiter ahcun cawnpiaknak na hmuh tikah naa lawm lai. Nihin Laimi biaknak minung tampi cu cawnpiak an duh lo. Cawnpiak an duh lo biaknak minung pawl cu. Cawnpiak na duh lo sual cun biaknak minung na si. Keimah timi lungput na ngeih sual ahcun ka thei ve, ka hngal ve, ka thiam ve ti naa ruah i Bawipa nih hin aho sin dah bia ka ruah timi na zoh duh lo i nangmah duhmi minung lawng an thawngṭha na ngeih peng i nangmah duhmi minung aw lawng kha Pathian aw na ruah sual si cun biaknak minung na si rih. Khrih minung na si lo. Zeiruang ah? Khrih thinlung nih cun Farasi pawl nih zei an rel lomi hna minung kha a cohlan hna. Biaknak minung nih an cohlan khawh lomi hna kha a cohlan khawh hna Jesuh thinlung nih cun. Nihin ah nangmah le keimah zong Jesuh thinlung ruangah hin dawhawk Pathian fa kan si khawh cu. Jesuh thinlung lawng kan i tlum. Farasi thinlung kan i tlum lo. Nang zong Farasi thinlung na ngeih ve si ahcun nangmah i na uarmi na duhmi lawng in tlum lai. Na uar lomi in tlum ti lai lo. Na duh lomi in tlum ti lai lo. Na uarmi hna biachimmi lawng kha amen na tuah lai. Na uar lomi hna bia kha a ṭhat ko zong na amen ti lai lo. Cu na thinlung dik lo caah a si. Biaknak minung hna thinlung cu mah kha si. Biaknak minung hna thinlung cu a zaw. Zeitindah a zawt? A sivang peng. Ai lawm kho lo. Zeicahtiah mi kha an duh a duh lo ning bia an chim tik an celh lo. An duh lo ning an cawlcangh ning an celh lo. Minung an tah tuk caah khan anmah an zaw. An rem lomi a tam tuk. Bawipa nih hiti a hruai cio hna timi zong an cohlang duh lo. Anmah ti ning theng a si lo ahcun cohlang duh ti lo. Pathian an biak ning zong kha anmah biak ning theng a si lo ahcun cohlang duh ti lo. Mah ti ning lawng a ṭha a timi pawl kha biaknak minung nan si. Keimah hi Pathian ka hngal bik a timi hna, keimah zum ning a dik bik a timi hna, keimah kal ning a dik bik a timi paohpaoh hi biaknak minung kan si. Khrih minung kan si lo. Khrih minung nih cun aw aho paoh zong Bawipa nih a hman khawh ti kan hngalh. Khrih minung cun Khrih ruang tu ah minung nih an cohlan lomi zong kan cohlan khawh hna Khrih ruang tu ah zeicahtiah kanmah zong cohlan awk tlak kan si lo lio ah kan cohlan bantukin. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni hin Lai miphun kan zawtnak hi zeiruang dah si ti si ahcun Khrih he i peh loin biaknak he kan i peh caah a si. Nihin Laimi kan zaw tuk. Kan zaw taktak. Pulpit cu kan upat ko. Pulpit ahcun Pathian thangṭhat kan thiam ko. Nun in Pathian thangṭhat kan thiam ti lo. Mirang sin rian kan ṭuan. Bawipa na kan thlahnak ram miphun cio sin rian kan ṭuan tikah Lai miphun nunnak in ramdang mi nih Pathian an hmu kho lo. Laimi tu hi celh lomi kan si. Kanmah le kanmah ai rem lo ai report mi kan si. Laimi tu hi biachia kha chimmi kan si. Laimi tu hi living together le he ti nu le pa sualnak tuahmi minung kan si. Rian kan ṭuannak ah na biaknak zei Khrihfa kan ti ṭung. Khrih nun zia a lang lo anmah man kha Khrih nun zia an ngei deuh nangmah le keimah nakin. Mi kan ngaithiam hna lo. Kan boss te nawl zong kan ngai lo. Kanmah lunglawng kan i rinh. Kan phunzai. Kan biaholh chia. Kan nun zia ai dawh lo. Zei ruang ah cuti kan um? Khrih ah peh ti loin biaknak chung ai pehmi kan sinak a theitlai si. Biaknak nih zei bantuk ṭhathnemnak a chuahpi lo dawtmi unau hna. Biaknak nih hin zeitik hmanh ah daihnak a chuahpi lo, remnak a chuahpi lo. Nihin hin biaknak nih remnak chuahpi selaw Laimi kan i rem viar cang la. Zia kan i rem lo. Biaknak chung kan um dih ko ṭung. Biaknak chung um lomi hodah um? Atu thawngṭha ngaimi vialte biaknak chung um dih ko lo maw tu hi? Nan um dih ko ṭung. Cu bu kha bu bu ṭat lawng te. Zeituk in Pathian hman a si ti kan hngalh ko zongah kanmah bu i thawngṭha chim lo ahcun kan ngai duh lo. Kanmah bu i thawngṭha mi lawng ngaih kan duh. Cu bantuk thinlung nih cun Bawipa lawmhter hnga maw? Cucu biaknak na ṭanhmi si, biatak na ṭanh lo. Biatak na ṭanh lo, biaknak na ṭanh. Biaknak a ṭanhmi cu Farasi khan si. Farasi cu biaknak an ṭanh tuk hringhran. Cucaah biatak an nganh dih. Ni na bu khan na bu khan kan i rem lo. Bu le bu khan le bu khan Pathian bia kan i hrawm kho lo. Kan i chawn ko ka dawtmi ko na leng lei cun kan kan chung i chawn kho lo. Kan bu ai dan cang nu cu ulana zong kan i chawn ti lo. Ka piang tharai timi hna nan nun ṭha tein bi ṭhan u. Na piantharnak kha mi cung kainak ding si lo. Na piantharnak kha mi nun hmuhnak ding le tahnak ding si lo. Na piantharnak kha na unau huatnak ding ca si lo. Na piantharnak kha na minung hawi rem lonak ding ca si lo. Nihin ni ahcun a piangtharmi ko hi kan zual. Ka piangthar ai timi ko hi kan zual. Kan pianthar cangka in Khrihfabu in chuah kan duh. Kanmah tein um kan duh. A piangthar lo ti kan ruam kan rem ti hna lo. Cun mu pianthar si hnga. Jesuh nih te a piangthar lomi kan rem hlah selaw ahodah khamh la? Jesuh thinak pakpalawng si ko hnga lo maw? Jesuh tu nih cun a piangthar lomi kha ca a nunnak a pek. A piangthar lomi kha kan dawt Jesuh nih cun. A hrin ṭhan lomi kha kan dawt. Nang le kei cu a hrin ṭhan lomi kha kan dawt hna lo. A hrin ṭhanmi lawng minung kan chia hna, a hrin ṭhan lomi cu minung zong kan chia hna lo. Khrihfabu zong a zai bikmi hi a piangtharmi kan si. Mi a soi bikmi zong a piangtharmi kan si. A si ah Thiang Thlarau nih cun mi soi ma kan cawnpiak ka dawtmi kunau hna. Mi soi kan ti tikah Jesuh nih Farasi pawl hna a cak tik hna hin dawtnak thinlung a cak hna. A hua hna lo dawkaw ka dawtmi kunau hna. Nang le kei cu si lo. Anmah kan huat beh hna. An an ziaza lawng si lo anmah hrim kan huat beh hna. An nun si lo anmah hrim kan huat beh hna. Cucu Jesuh nun si hnga maw? A ziaza cu vu uar ding ka ti lo. Pathian dawt hngal lo in mah pumsa kar hlangmi hna an ziaza cu uar ding kha Bawipa kan cawnpiak lo. Sihmanhsehlaw anmah dawt ca kan fial bakmi si. Sihmanhsehlaw a kan fialmi cu Thiang Thlarau thawng lawnglawng tuah khawh dingmi kha kan fialmi si. Cucaah cucaah Johan thawngṭha 15 a hme panga khan nan zoh si ahcun kan hmuhmi cu keimah hin pe u. Zeicahtiah keimah ah nan pe lo si ahcun nan zeihmanh nan tuah kho lai lo. Khale ka chim ahcun keimah lo in nan tuah khawhmi zeihmanh um lo ti cu Jesuh nih. Keimah lo nan tuah khawhmi zeihmanh um lo timi bia hi van tuak hmanh u. Minung nih thil ṭha tampi kan tuah khawh tiah kan ruah ko hnga. Sihmanhsehlaw cu thil ṭha kan tuah khawhmi kan timi vialte cu Pathian nih a cohlan lo ahcun tuah khawh lo si ko. Jesuh nih a langhter duhmi cu a pa thinlung a phanmi tuahsernak, a pa nih a lawmhmi tuahsernak, Pathian lung a hmuihtertu tuahsernak kong a chimmi si. Keimah lo in nan tuah khawhmi um lo. Cucaah cu nih a langhtermi cu thil ṭha paoh nih Pathian a lawmhter lo ti a fiang tuk. Thil ṭha tuah paoh nih Pathian lawmhter lo. Biaknak minung cu thil ṭha tuah ai zuammi an si, anmah thinlung in. Thiang Thlarau hruainak in si lo. Pathian nih thil ṭha a timi le minung nih thil ṭha kan timi pakhat aa khat lo. Minung hmuh ning in thil ṭha kan timi le Pathian hmuh ning in thil ṭha timi ai khat lo. Pathian hmuh ning in thil ṭhalo timi le minung hmuh thil ṭhalo timi ai khat fawn lo. Minung hmuh ning cun kanmah duh lo paoh kha thil ṭhalo kan ti ko. Kanmah duh paoh ṭha kan ti ko. Kanmah kan chia ṭha thleidannak in bia kan khiahmi si. Sihmanhsehlaw Khrih minung nih cun Thiang Thlarau hruainak in biakhiahnak a rami si. Bible nih a ṭha a timi ṭha. Biatak nih ṭha lo timi ka ṭha lo. Cucu Khrih chungah aa pehtlaimi nih cun an cohlan khawhmi nun a si. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah biaknak nih cun nunnak a chuahpi lo, thihnak tu a chuahpi. Biaknak nih cun huatnak tu a chuahpi. Biaknak nih cun mah pumpak thangṭhat kawlnak tu a chuahpi. Biaknak nih cun mah sunparnak tu a chuahpi. Sihmanhsehlaw Khrih he i pehtlaihnak nih cun mi chambau ka si ti a kan hngalhter. Zeihmanh lo kan si a kan hngalhter. Cu zeihmanh lo kan si kan i hngalh ruangah toidornak thinlung kha mah tin a ra. Mi chambau ka si ti aa hngal lomi zeitik hmanh ah toidor kho lai lo. Mi chambau si hngalh zong cu Thiang Thlarau lo hngalh khawh si fawn lo. Thiang Thlarau nih an hruai cang hnu mi chambau na hngal hrimhrim lai. Nihin ah mi chambau ti hngal u law kan duh pom bia kan chim lai lo. Mi chambau ka si ti hngal u law Bawipa nawl kan ngai dih lai. Mi chambau ka si ti hngal u law mi vialte kan upat hna lai. Mi chambau ka si ti hngal law mi vialte kan i rem lai. Mi chambau ka si ti kan i hngalh lo caah aho he man kan i rem lo. Kan unau zong kan i rem lo. Khrihfabu chungah kan i rem fawn lo. Cucaah nihin Lai miphun hi biaknak nih a kan thah. Cu a kan thuttu biaknak chung cu kan chuah hrimhrim a hau. Cu biaknak chung i chuah i Khrih chung nun lah ti lo cun nunnak hmuh khawh ding si lo. Cucaah Pathian pennak chungah a lut dingmi cu Khrih he aa pehtlaimi lawnglawng an si tiah Cathiang nih fiang te kan cawnpiak. Cucaah cun Pathian duhnak tuahnak ah hin Pathian duhnak tuahnak ah hin phungbia cawnpiaktu le Farasi hna biaknak minung biaknak in ai zuam takmi mah thin anmah nih thil ṭha a timi lawng kha Pathian min hmang in a tuah ṭungmi kan si ve sual ahcun cucu kan thinak a si ti hi tuzan ah langhter ka duhmi si. Laimi kan nun zoh ṭhan hna usih. Nihin kan kal ding kan kal peng ko si ahcun kan i tinhmi kan nganh cikcek la. Nihin ni ah hin nan zate in vancung pennak cu ka thi tikah zungzal na ka hmuh lai tiah nan i ruah sual men hnga nain nanmah thinlung lawng si men lai. Biaknak na cun an pe kho hrimhrim lai lo. Nunnak na hmuh taktak na hmuh duh taktak si ahcun atu suimilam caan ah hin Jesuh na pe nai pehtlaih a hau. Biaknak naa pehtlaihnak cu nunnak an pe hrimhrim lai lo ka dawtmi unau hna. Sivaknak cu chuah pe peng lai vawlei cung zongah. Lungrenak na hmu kho lai lo. Nai lawm kho ngaingai lai lo. Biaknak na sinak biaknak chung na umnak nih cun. Cu nih cun nunnak a pe kho bal lo. Cucaah Lai miphun vialte biaknak chung kan chuah hlan lo. Zeitin dawtnak um lai lo. Biaknak chung kan chuah hlan lo remnak um lai lo. Biaknak chung kan chuah hlan lo Pathian sunparnak kan langhter lai lo. Cucaah kan nun na nun hi sullam ngeihter kan duh ahcun biaknak chung i kan i pehnak hi chat hna usih law Khrih Jesuh chung i pe hna usih law cu Khrih Jesuh kan i pehnak chungah Thiang Thlarau nih kan hruai seh law Thiang Thlarau nih kan nuntu hmang seh law Thiang Thlarau nih kan nuntu uk seh law kan nun ah hin kanmah duhnak tling ti loin Pathian duhnak tu tling cang tuah seh. Jesuh ra dengmang cang. Bawipa caah zeitindah ka nun lai ti lawng kan ruah caan a si. Fim caan a za cang. Palh phung a si minung hi. Ka palh ti hngalh ahcun i remh phung a si. Palhnak rem cu Pathian sunparnak a si. Bawi mi thangṭha ko seh. Palhnak rem cu Pathian sunparnak a si. Na nun ṭha tein bih ko. Bia ka fa sak duh hlah. Nangmah le nangmah kha ka ṭha tein ruat duh hlah. Biaknak chung maw ka nun Khrih chungah ṭha tein a bih? Dawtnak ka ngei taktak maw? Van i check ṭhan hna usih. Jesuh nih a kan dawt bantukin Jesuh nih a kan dawtnak dawtnak phun hi ka ngei maw? Jesuh nih a ka ngaihthiam bantukin mi ka ngaihthiam kho ve ngaihthiamnak ka nei maw? Thiang Thlarau nih a ka hruai maw? Thla ka cam tikah Thiang Thlarau hruainak maw ka cam? Keimah serem nung maw ka thla ka cam? Bi ṭhan hna usih. Bawipa ka thangṭhat dik a teh. Ka pum hi ka hmang maw Bawipa thangṭhatnak ca dingah? Biakinn chung lo maw Pathian thangṭhat ka thiam? Biaknak minung nih cun an pum hi Thiang Thlarau biakinn a si kha an hngalh ko nain an hmang thiam lo, an hmang kho lo. Jesuh Khrih chung a nungmi cun Thiang Thlarau biakinn kan hman khawh cang. Pathian biaknak zei ruangah Thiang Thlarau kan sum caah. Thiang Thlarau a ngei lomi cu an pum kha Pathian sunparnak ca an hmang thiam lo. Minung sak chom biakinn lawnglawng kha an upat. Minung sak thiam sak chom biakinn chungah nun tu nun nun thiam tu nan cawng. Minung pakhat le pakhat mah nun thiam tu nan cawng nain Pathian hmai nun khan cawng thiam ti lo. Zei ruangah Thiang Thlarau Thiang Thiang Thlarau lawng nih Pathian hmai nun a kan thiamter. Thiang Thlarau tel loin Pathian hmai nun ter thiam khawh a si lo. Zeicah minung cu kan hmuh hna caah minung cu bia kan ruah caah khan an thinlung kan hngalh khawh hna i an thinlung duhnak kan tuah khawh. Cu ve bantukin Pathian hmai nun kan thiamnak kha nih Pathian thinlung hngalh a hau i Pathian thinlung hngalhnak nih caah Pathian thinlung a hngaltu Thiang Thlarau sawm ta a hau. Thiang Thlarau sawm lomi zein Pathian thinlung hngalh khawh a si lo. Pathian thinlung a hngal lomi nih zeidah Pathian kan tuah khawh lai? Pathian thinlung cu thiang a si. Hihi Pathian thinlung a si. Asinain hi Pathian thinlung hi Thiang Thlarau tel lo na rel sual si ahcun na kheng kho lai lo. Thiang Thlarau tel lo na rel sual cun nangmah phorhlawtnak mi a cang lai. Thiang Thlarau tel lo na rel sual si ahcun nangmah sunparnak le mi sualtahnak men le mi nun hmuhnak men men a si lai. Na nun an remh lai lo. Mi nun tahnak lawng ah na hman khawh lai. Bible ka thiam, Bible ka hngal ti ma timi mah i uarnak, mah i thangṭhatnak na khat lai. Sihmanhsehlaw Thlarau nan hruai si si ahcun na nun nai hmu thluahmah lai, nai hmuh tikah zeitluk in dah fih ka nun Pathian hmai hin zeitluk duh ka nun lo ti na hngalh thluahmah tikah cu na nun nai hmuhnak nih cun na nun remh thluahmah lawng si loin Pathian sunparnak a langhter lai. Cucu Khrih chung he aa pehtlaimi hna Thiang Thlarau an hruai hna tikah Pathian thinlung an hngalh i Pathian an hngalhnak nih khan Pathian mah ningcang te nunzia cu a cawnpiak hna, nun a thiamter hna. Cucaah ka dawtmi unau hna, nang zong hi Lai miphun tampi a kan thattu biaknak chungah nai peh sual ve a si ahcun tuzan thawk in chat cang. Biaknak in chuak. Mah bu um ti hlah seh. Mah khua um ti hlah seh. Mah tlang ṭam hlah seh. Mah peng ṭam hlah seh. Mah khuan Pathian bia um hlah seh. Mah tlang Pathian bia um hlah seh. Mi vialte hi Bawipa na dawt hna ti cohlang hna usih law, mi vialte he kan nun khawhnak ah Thiang Thlarau sawm hna usih law, mi vialte Pathian a dawt hna bantukin kannih zong nih kan thin thlennak um lo tein vawlei ah daihnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah tuzan ah kan nun remh a hau. Jesuh Khrih pehtlaihnak chungah Thiang Thlarau sawm a hau. Jesuh he pehtlaihnak tel loin thinlung a daihnak um kho lo. Jesuh he pehtlaihnak tel loin vawlei tei khawh a si lo. Vawlei tei kan timi cu tisa kan i chuahkehpimi sinak ukter ti loin Thiang Thlarau tu ukter in vancung pennak nun in nun si vawlei cungah hin. Jesuh nih vawlei a rak kan hmuhsakmi nun in nun a si. Cucaah Paul nih nun cu Khrih a si a timi cu Thiang Thlarau nih a hruai tikah Paul a sinak tisa ai chuahkehpimi miphun thiang a sinak Hebrew miphun a sinak vialte le Benjamin cithlak a sinak vialte kha a kaltak dih cikcek i Khrih sal ai cang. Khrih sal ai cang. Cu Khrih sal ai cannak nih cun zei bantuk miphun a thlen? Tlangbawi phun a thlen. Khrih he aa pehtlaimi cu bawitlung kan si ti lo. Cinza kan si ti lo. Tlangbawi phun kan si cang. Biaknak chung minung cu nan i chuahkehpi miphun sinak kha atu tiang nan uar tuk le nan min donghnak zong ah nan telh peng i cucu phorhlawnak nan hman. Nin i suimilam caan tiang. Khakha cu khuachia phun lawng te si. Phorhlawtnak, ruamkainak, thleidannak a chuahtertu, uahnak a chuahtertu, phundang zei a rel lotertu, phundang a cohlan lotertu, kha vialte kha Jesuh min kan hlawt dih a hau. Biaknak chung um peng si ahcun kha nunzia na zeitin thlak kho la lo. Cucaah nihin i na nunzia na thlak khawh lomi hi biaknak chung um caah a si. Thawngṭha na ngai peng ko lai. Nai thleng hlei lai lo. Khan cam peng ko lai, nai thleng hlei lai lo. Nai pum zungzal ko lai, nai thleng hlei lai lo. Na nunzia nangmah ning si peng lai. Zeicahtiah Khrih naa pehtlaih lo caah a si. Biaknak he naa pehtlaihnak kha a kum a za si ko lai tu hi. Minung cheukhat cu kum 30, kum 40, kum 50, kum 60 kan kum zat in biaknak chungah kan lung kan lut cang laimi vialte. Asinain nihin tiang nun fi a nung cemmi si Laimi phun kan si. Ai daw lo cemmi Laimi phun, ai huat cemmi Laimi phun. Nun fi a nung cemmi Lai miphun, ziar ngen a khatmi Lai miphun, dawtnak pakhat man ngei lomi Lai miphun kan si. Cucu kan nun ṭha tein bih hau cang. Cucaah Pathian fate hlah usih, khuachia fa lawngte kan si. Dawtnak ngei lomi khuachia fa lawngte. Rian ngan a khatmi khuachia fa lawngte. Ngaihthiamnak ngei lomi khuachia fa lawngte. Pathian fa na si taktak a si si ahcun na si taktak nak kha a tak in ngaihthiam khawhnak na ngeihnak le a tak in dawtnak na ngeihnak le a tak in na thinfualnak lungsau na ngeihmi le a tak in Pathian na ṭanhmi le Jesuh ruang aho aho mi vialte zong na cohlan khawhmi hna kha a tak na sinak nangmah si loin na chung i thiang thlarau rianṭuannak tu a sinak tu langhtermi si. Khat le ka chim si cun na tuah khawh lomi na tuah khawhmi kha Bawipa a si. Bawi min thangṭha ko seh. Na ngaihthiam khawh lomi na ngaihthiam khawhmi kha Bawipa a si. Na cohlan khawh lo cohlan khawhmi kha Bawipa a si. Na dawt khawh lomi dawtmi kha Bawipa a si. Na ral hmanh na dawt khawhmi kha Bawipa a si. Aho he paoh nai komh khawhmi kha Bawipa a si, nangmah na si lo. Na duhnak na kaltak khawhmi kha Bawipa a si. Jesuh aa pehtlaimi cu an nun ah anmah duhmi tu a tling ti lo i Pathian duhnak tu a tling cang. Cucaah Paul zong nun cu Khrih a si ko a tinak chungah khan a nun chung vialte a duhnak tling ti lo. Thiang Thlarau tu na hruai cang i a thih zongah hawi thi ke le thi lo. Jesuh ca i thi kha ai thim khawh cang. Jesuh ca i tuar kha a rawl thaw a cang cang. Jesuh ca i mi huat kha ai thim khawh cang. Amah nun kaltak in Pathian sunparnak caah mi vialte nun hrom kha ai thim khawh cang. Cucaah nun cu Khrih a si a ti. Khrih he aa pehtlaimi nun paoh cu Khrih nun kha a si. Kanmah nun kha si ti awk si ti lo. Cucun ka dawtmi unau hna, nihin atu suimilam caan thawk in Khrih chungah kan nun i biaknak nih a kan pek khawh lomi Khrih nunzia taktak he Pathian sunparnak kan langhter khawh nakhnga ding caah tuzan a bia kan zate caah a nungmi kan Pathian nih thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Nan zate Bawipa chuahnak pe hna seh.